veče svima. Moje ime je Emilija Mladenović i ove godine sam kuma u ime Nedeljne škole srpskog jezika. Želim da se zahvalim svima i da poželim dobrodošlicu kao i ugodno vreme tokom priredbe. Moj dolazak u ovu zajednicu započeo je u dečijem horu Bronkići, zatim u dramskoj sekciji, kao i pohađanjem Nedeljne srpske škole. Sve je počelo pre 4,5 godine kada sam se preselila u Ameriku, ne sluteći da ću pronaći zajednicu koja će mi pomoći da, pored održavanja svoje kulture i jezika, stvorim mnogobrojna prijateljstva. Naša druženja, kao i stvari u kojima učimo ovde, nam pomažu da održimo našu zajednicu i očuvamo naš jezik. Iako smo iz različitih krajeva naše zemlje, ovde se lepo slažemo i učimo jedni od drugih. I posle 4 godine ja se i dalje osjećam srećno i zadovoljno, kao i prvi put kada sam prisustvovala času. Hvala ljudima koji se trude i podržavaju da ova škola postoji i omogućavaju nam da budemo deo ove zajednice. Prijatno veče i uživajte u našem programu. Moje ime je Sava Knežević. Pohađam školu srpskog jezika pri našem sabornom hramu i 7. sam razred. Od svoje 4. godine sam uključen najpre u folklornu grupu, a sada već 2 godine i u rad škole srpskog jezika kao volonter u nastavi 1. i 2. razreda, gde se zadovoljstvom prenosim stečeno znanje mlađoj deci. Velika mi je čast da se kao kum slave zahvalim uvaženim ocima, učiteljima i roditeljima na podršci uz koju se mi deca učimo veri i tradiciji. Posebno se zahvaljujem učiteljima koji svojom dobrom voljom nesebično izgrađuju u nama svest o našem narodu utemeljeno na našem maternjem jeziku, ljubavi i poštovanju učenja Svetoga Save. Jedna legenda kaže da su jednom otac i majka donijeli malo dete Svetome Savi i zamolili ga da ga blagoslovi i da sreću, a Sveti Sava je odgovorio: ja ću ga blagosloviti kao što je i Isus činio, ali mu sreću ne mogu dati. To možete učiniti vi, roditelji, ako ga zarana naučite da radi, da štedi, da ne laže, da ne krade, da sluša, da poštuje starije, da bude pobožno i da je u svemu umereno, a naročito da čuva svoje zdravlje. I tako je od malog deteta postao veliki čovjek. I mi, deca srpske škole, ćemo slediti ovaj put uz duboku zahvalnost svima koji nam na tom putu pomažu. Hvala. Stvoritelj obdari,
Svetoga Save koji vas štiti. Danas se slavi Svetitelj Sava, crkve i škole, vrhovna glava. Slava je ovo značaj retka, veliki uskrs velikog petka, Srbin je plače, Srbin je gino, Sveti mu Sava okove skino. Njegova misao nije mu dao, trpeti ropstvo njihov zao. Srbin je sve to žabro podneo, dok nije svanuo danak mu beo. Mnogo ti hvala, Sveta Savo, ponosna slava vrhovna glava. Daj sad srpsko sa sviju strana, jednog krova, jednog stana. I tebi hvala, o Bože pravde, što Svetoga Savu Srbima dade. Podaj mu sad i čeliče snage i mnogo tvoje pomoći blage. Srećan vam praznik, deco i ljudi, srećna vas slava, Srpčani Srbi. Kršnu slavu ima samo srpski narod. Iako su pravoslavni, nemaju ni Rusi, ni Grci. Slava je naše, blagodarnost i Bog. Za mene pravoslavlje predstavlja život i učenje Gospoda Boga. Najveći značaj za mene jeste božićna, vaskršnja liturgija i moja krsna slava Sveti Dimitrije, kao Sveti Sava, naš srpski vladar. Sam odlazak nedeljom u crkvu, poslije priča su domu mojih roditelja i oduvek se porazumela. To je jedan od onih svečanih trenutaka kada uredni i čisti odlazimo na liturgiju i Bogu se molimo. Molitva je voda živa, kojim duša gasi žeč. Teško mi je bilo to pitanje, šta je za mene pravoslavlje? Ja često dolazim u crkvu, ponekad služim u oltaru, ponekad pevam u horu, a uvek se posle sastanem sa društvom. Ali sve se to može opisati u jednoj kratkoj rečenici. Pravoslavlje za mene je tamo gde se moja duša osjeća kod kuće. Hvala Svetom Savi. Da nije bilo njega, mi ne bismo bili ono što jesmo danas. Ponosan sam što sam Srbin, kao i on, bar s mamine strane. Ja sam prvi put čula Svetog Savu kad me mama odvela do hrama Svetog Save u Beogradu. Tada sam imao samo 5 godina. Ja nisam mogu da razumem zašto je Sveti Sava zaslužio tako veličanstvenu građevinu u njegovu čast. Ali dok prolazi vreme, razumem kako velika uloga Svetog Save u istoriji Srbije i pravoslavlja. Iz škole se vraća Steva, sad vesel pute peva. Uspuštrete baka jelu, čili na dem selu. Iz dođe paso vraća, cheerleader nagam tata. Sve sa majkom čitam sam, jer od danas i še znam. Mama traži sestricu, sve jer nadam ti really soon. Potom ode do ikona, pa načini 3 poklona. Hoće Steva da se javi i zahvali Svetom Savi. Sveti Sava Stevo čuje, pa se sa skupa njim raduje. Srpsko mi je sada, ja ti nadošeno reno čaše.
Celili smo veru časni slava. Nekvemo Boge, ovo divno blago, sve ljuje svako, uvek bilo drago. Ovo blago što su nam dali preci, dajmo mi svojoj jezi. Raskoljo je dječak Rasko, hranila ga rojna zora, on napusti dvora oca, a primi ga Sveta Gora. U Ilandaru kaluderi, stare knjige i ukane. Vreme što se sunce meri, begovi oltar zvane. Na dan ovaj sveto slave, kada stremi smude slave, da kostru zadamo, da mu treba pečemo. Ićeće pute slave, stare pute sveto slave, živoča nije slovi, a kostru ti pomogli. Molitva njemu da nas sačuva od zla i da nas uputi na pravi put u životu. Slava je obraćanje svetitelju da bude naš poslanik pred Gospodom. Slava se mora proslavljati sa tim uzvišenim ciljem, a ne radi pića i jela. Ja sam prvi put čula za Svetog Savu moje mame jer mi je ona rekla da njen rođendan je na Savlji dan i da ga sve škole slave. Ja sam se čudila zašto škola slavi njen rođendan, a ne moj. Ona se naučila da Sveti Sava bio mudar, pametan, učio narod i otvorio škole. Tako sam razumela zašto škola slavi Svetog Savu. Ja volim da idem u školu, srećna sam što škole postoje. Sveti Sava je srpski svetac. Kad čujem ime Sveti Sava, ja mislim na škole, manastire i crkve i Hilandar zato što ga je Sveti Sava osnovao. Sveti Sava je meni drugo ime za pravoslavlje. On nas je naučio kako da se volimo i kako da jedne druge poštujemo. Sveti Sava putujući dođe u jedno selo gde po svom običaju poučava naredbu. Pa će u to Lazgalovu leći, hvala ove godine bit će velika neladica. Da će glas sve sakrati i Sveti Sava odolje. Sad neki seljanci stane izmišljati u sebi. Kad nam svetitelj reči da će biti neredica, nećemo ništa ne sejati. Pa što bi seli i mučiti se ako ćemo nikakve vajde vidjeti. A dluk će opet. Božilja je volja, pa i ako bude neladica, Bog je tako naledio.
Mi ćemo zasijati kao i do sad, pa kako Bog da. I zaista te godine padaju veliki gladi. Satilo mnoge useve. Ovo što nisu ništa sejali teko naša stara hrana, ali ne teko. U tome najđe Sveti Save Pan reče, ama braćo, ako sam vam kazala će biti neredica, nisam vam kazala ne radite, pošto sve je od Božje ruke i radite ćeš imati. Pošao je krišom na Svetu Goru, za njih pošli su i pratioci verni, monaški posti rastobrimi tata, mnogo im je satanu su mu dali, čulo se ga njega i do nagrada, mnogo svetlenici za njega znali. Našeg učitelja, pođimo u crkvu, a Isusu Hristu, ime Boga bila, najveća je želja da čuvamo veru i svemu Isusu. Nastavimo delo našeg učitelja, pođimo u crkvu, a Isusu Hristu, ime Boga bila, najveća je želja da čuvamo veru i svemu Isusu. Stigao je mnoga mesta da poseti, širio je zemljom i nosio znanje, radio Evangelija da se smeti. Da zadužimo srstva na Evangeliju, nastavimo delo našeg učitelja, pođemo u crkvu ka Isusu Hristu, ime Boga bila, najveća je želja da čuvamo veru i svemu i čistu. Nastavimo delo našeg učitelja, pođimo u crkvu ka Isusu Hristu, ime Boga bila, najveća je želja da čuvamo veru i svemu i čistu. Da čuvamo veru i svemu i čistu. Glepkinica mala, spoko zovu cveće brala, uri boje vena cvila, pa se njime začitila. Uri boje vena cvila, pa se njime zakitila. Zavila, po koso uzorce vila, na to crvene boju nosim i sa njom se jako nosim. Za to crvenu boju nosim i sa njom se jako nosim. Jer plavo nebo ko sloboda, ideja je srpskog roda. Zato plavu boju nosim i sa njom se jako nosim. Zato plavu boju nosim i sa njom se jako nosim. Zato belu boju nosim i sa njom se jako nosim. Zato belu
boju nosi i sa njom se ja ponosim. Zavenaške su boje, trobojnica srpska tvoja, crveno, plavo i belo, ti srdići srpstvo celo. Crveno, plavo i belo, ti srdići srpstvo celo. Svetog Savu. Gde god ima srpsko dete, venac slave danas plete. Gde se srpski piše zbori, tamo sveća danas gori. Gde su srpske crkve škole, gde nas srpča Boga mole. Da im pruži ruku svetu, da dostignu željnu metu. Slave deca svoju slavu, carskog sina Svetog Savu. Lica su im puna milja, jer i svetac blagosilja. Srpska slava. Danas širom belog sveta, svugde gde se srpski zbori, usliknivom Svetom Savi i pobožna se pesma ori. Danas svaka srpska kuća uz molite Bogu svete, Svetu Savi sveću pali i zelene vence plete. Danas Srbi svi i svuda slavi jednu istu slavu. Proslavljaju svetitelja svoga srpskog Svetog Savu. Svetom Savi, Sveti Savo, naša slava, ti si uvek naša nada, pa i onda kad najviše tvoja srpska crkva strada. Vera naša, crkva naša, ostala je uvek ista. Oni uči ljudi dobru, verno služi Boga Hrista. I Srbi su tvoja, isti tebe slave, tebe voli. I Gospoda svoga služi i njemu se uvek mole. Istorija njim nam započinje, ti kao škola do svetinje. Sve nam sveto njim je započelo, on je sveti, sveto mu je dalo. Bio neki bogat seljak bez sreće, pa pošao sve da je potraži. Tako je išao i sretao starce i pitao je da nađe svoju sreću. Oni su ga mudro savjetovali, ali on nije bio zadovoljan, pa je išao od jednog do drugog tražeći svoju sreću. Znaš li, starče, da mi kažu gde je moja sreća? Tvoja sreća je u radu. Znaš li, starine, da mi kažu gde je moja sreća? Tvoja sreća je u redu. Znaš li, starče, da mi kažu gde je moja sreća? Tvoja sreća je u poštenju. Mudri starče, ti ćeš mi sigurno reći gde je moja sreća. Sreća svakako je tvoja u dobrom zdravlju. Časni oče, ja sam čovjek bez sreće, pa evo gde pođem kod sveta je nađem. No te molim da mi kažu gde mogu naći. Naći ćeš u sebi samom. Ako si pametan, ti si sretan, a ako si lud, ti si bez sreće. Ako si pametan, ti ćeš slušati savete, opomene i pameti starih ljudi koji su mnogo kršta i pretilili preko glave. A ako si lud, nećeš nikoga slušati i bit ćeš bez sreće. Pošto je shvatio da putujući po svetu ne može da pronađe sreću, on se vrati kući pa posluša savete Svetoga Save i oni staraca koji mu odgovara gde mu je sreća. Kad se vratio kući, on u njoj uvede rad, red, poštenje, dobro zdravlje, miran, lep i zadovoljan život, umerenost i čistotu. Posle toga sve mu je krenulo nabolje. Ljudi, ko bi to mislio? Ko bi se tome nadao? Ko bi to verovao da je sreća bila u meni, u mojoj pameti, u mojim rukama? A ja pošao po svetu kao mahnit,
da je tražim od nemila do nedraga i da je nađem. Hvala Svetom Savi što me pouči. Da ne beše njega, ja bi probao tražiti sreću i nikada bi i nigde ne bi našao izvan sebe. Svaka srpska kuća, svako srpsko dete slavi jednu istu stvar. Proslavljaju svetitelja svoga Svetog Savu. Mogao je biti vladar, ali njegova ljubav prema Bogu bila jača od svega. Rasto sa knjigama, voleo Boga, ljude i sanjao Svetu Goru. Bio je omiljen u narodu. Bio je omiljen u narodu, podizao crkve, manastire, bolnice i škole. Kad ja čujem ime Sveti Sava, ja mislim na plemenitost i dobrotu, zato što se ovaj princ odrekao trona da bi se zamonašio i da bi pomogao drugim ljudima. Otvorio je škole i bolnice, izgradio je manastire i crkve, kao na primjer Hilandar. Bez Svetog Save Srbija ne bi bila ono što jeste danas. Poreklo slave ni do dan danas nije razjašnjeno. Slava od svog nastanka odgovara najdubljoj tradiciji pravoslavne crkve. Za slavu treba pripremiti slavski kolač, žito, crno vino, sveđu, kladionicu sa tamanom i spisak članova porodica radi pominjanja u molitvi. Slave svešnik Sveti Vodiču. Za tebe vole
Ajde Sveti Sava pokraj jedne sirotinske kuće tamo na Božić. Tamo kuknjeva jer sačelijac sa sitnom dečicom nije imala čime obmrsiti. Sveti Sava dade onda domaćinu punu čašu masla. Siroma je trošio maslo godinu dana, a nikad mu nije nestajalo. Te kada se pohvalio jednom prijatelju, počeo maslo da iščezava, a da se nije hvalio, Bog zna dokle bi mu trajalo ono maslo. Jedan put s časni post nesere svete hrane, pa upitaju Svetoga Savu: duhovniče, bili mogli što mrsa založiti, jer nam je nesala posle hrane, a mrsa dosta na svaki kraj. Sveti Sava odgovori da je grihote misliti uz časni post jer i sam Hristos postio ovaj post, a narod se na to. I znamo li mi, dragi oče, da je grihote misliti, ali ljud neba jer nemamo šta jesti. Sveti Sava pomoli se Bogu i prekrsti vodu 3 puta svojim šakom. I ona zapovedi narodu da zagazi vodu i nahvata ribe. Glavna svetinja polovio čuda u vodu i iznese bukada ribe, koje dotle niti je bilo, niti je ko video. Sveti Sava ih nauči da ribu ispore, operu, pa onda peku. I tako svetina dobiju novu vrstu hrane, najde se i post ne pogazi. Od tada blagoslovena voda oživa i riba. Pšenično zrno posejano u zemlju u Svetom pismu je simbol smrti i života posle smrti, zato se za slavu sprema žito koje zovemo koljivo. Sveti Stefan je ranije bio zaštitnik srpske države. Pored porodične postoji i ramavne gradske i selske slave. Slavski kolac i koljiva treba odneseti u crkvu. Slavu treba slaviti uvek u sreći, u nesreći, u radosti i u žalosti. Svetosavlje za mene predstavlja učvršćenje i utemeljenje srpske vere i samostalnost našeg naroda. Odlaskom u crkvu sa svojom porodicom, poštovanjem srpskih običaja, obeležavanjem verskih praznika, sledim kulturu koju predstavlja moj narod i mene kao jedinku. Odlaskom na crkvene liturgije učvršćujem vezu sa Gospodom i time vremena su se menjala, ali ljudi su oduvek znali ko su, šta su i kojoj veri pripadaju. To ih održava protiv svih bolesti i problema u cilju spasenja, a za sve to možemo da zahvalimo Svetom Savi. Meni je prvo rekao kum o Svetom Savi. Rekao mi je da bez Svetog Save ne bismo imali crkvu ili škole. Pa kad god čuješ ime Sveti Sava, treba budeš ponosan da je on Srbin. To ima veoma poseban deo u mom srcu i umu. Ja kad god čujem Sveti Sava, pucam od ponosa. Ponos zato što je on Srbin, jedan od najbitnijih ljudi na svetu. Za mene i za sve nas.
novčanice u pesmama, pastirice i u miru i u boju ja osjećam dušu tvoju, Srbijo, moja Srbijo. I u miru i u boju ja osjećam dušu tvoju, Srbijo, moja Srbijo. Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oče i majko, Bog nek ti pruži spas, jer mi te volimo ko što ti voliš nas. Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oče i majko, Bog nek ti pruži spas, jer mi te volimo ko što ti voliš nas. Kad se višnjem Bogu moli, Srbijo, zemljo Srbijo. Kad se slavi, kad se voli, kad se višnjem Bogu moli, Srbijo, zemljo Srbijo. Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oče i majko, Bog nek ti pruži spas, jer mi te volimo ko što ti voliš nas. Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oče i majko, Bog nek ti pruži spas, jer mi te volimo ko što ti voliš nas. Od ljubavi do slobode, Srbijo, moja Srbijo. Svi putevi tebi vode, od ljubavi do slobode, Srbijo, moja Srbijo. Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oče i majko, Bog nek ti pruži spas, jer mi te volimo ko što ti voliš nas. Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oče i majko, Bog nek ti pruži spas, jer mi te volimo ko što ti voliš nas. Sreću moje mame i moje srcu koza, kad je noću spinak, moje deduje tik i oko topla, ka oko cigog zuntak. I očam tapa magu stanuje i moj vik. Little sound.
Savu mole bližnje tvoje da davo, da im duša bude ista i pred Bogom svada pristom, pred ikonom Carstvom svetom, milosvetom zavetade, bez pestanka suze teku, moj tvoj od sveg dade. Sveti Sava, mole pola, svesto nas duša treba, a lišom pokajanjem se složiti kolo hleba. Bio je dete od glave do pete. Zvao se Kratko Nemanjić Rastko. Hteo je da uči, da znanje svije, ali škole bilo ni jedne nije. Zato je ustao u ranu zoru i pobegao na Svetu Goru. Tu je u 8 manastira učio staze ljubavi mira. Postao je mudra, učena glava, svetitelj srpski, Sveti Sava. Ja sam srpče malo, mene srpstva čeka, sa ljubaču Božju, svoga svog veka. Dedovi su moji, kada se svalili, taj je ista krca i u mojoj žili. Srpski da živim, srpski da se vladam, i gotov sam uvek, zato i da stradam. To me uči otac, to me uči mati, to su moje puti od Boga mi dati. Sve odavde pa do mora, nigde nema takvog stvora, nigde nema takvog zlata, kao što je moj tata. On je zora izvanuće, on je moje nebo plavo. On je prvak naše kuće, on je uvijek ono pravo. Kad se smeje nebo bruji, kad govori svijeće svijeta. A kad to slavli, lete preko cijelog svijeta. Zašto ćemo kriti, kad i vi to znate, baš je lijepo biti dijete moga tate. Nabrala sam kitu svijeće, ruže lila karumpila. Usred srede uzdigla sam zelen stručak bosila. Dok sam svijeće obrala, ko u crkvi da sam bila, na Boga sam pomišljala, Bogu sam zepla. Da mi anđel jedan dođe, kad do veđe legnem spati, da ga pitam bili smjela ovo svijeće Bogu dati. Istinu je Hristos kazao i spasenja put pokazao. Otvorio dveri i neba, šta nam još te braćo treba. Istina je večno ista, večno svetla, večno čista. Istina se javlja svima, a ona se verom prima. Pravim putem taj putuje, svome vođi ko veruje. Put spasenja to je vođa, to je Hristos putovođa. Kada Srbin slavi, onu s kolač sveću stavi, pa preliva kolač vinom i sve svetim činom. Kolač mu je slika oca, svakog dobra dava oca. Sveća mu je slika sina, slika duha, sila vina. Pred trojicom Srbin stane, pa skušno on uzdahne. Care večni blagoslovi, svi su tvoji dari ovi. Narod složi i umnoži, nek svi ljudi budu Božji, nek svi slave ime tvoje, tvoga suda nek se boje. Ko hleb, nek su srcem blagi, ko sveća dušom pravi, ko vino nek su jaki, blagi, pravi, jaki, zdravi. Pomozi nam, blagi Hriste, da nam duše budu čiste.
i ljubavlju zagrejane, a istinom ovlastjane. Znamo da će ovlastjani, znamo da će zagrejani. Znamo da će očišćeni u raj biti uvedeni. Pomozi nam, blagi Hriste, izmiču se naši dani, da bi i mi mogli biti u tvoj narod ubrojani. Ko udara tako pozno, u dubini noćnog mira, na kapiji zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošlo tamno veče i nema se ponećva. Sedi oci kaluđeri, otvorite mi teška vrata, svetlosti mi duša hoće, a odmora slabe noge. Klonulo je moje telo, umorne su moje noge, ali hrabka volja moja, što me noćas vama vodi, da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezirao sam carske dvore, carsku krunu i porfiru, i sad evo svetlost tražim u skromnom manastiru. Otvorite mi, časni oci, manastirska teška vrata i primite carskog sina ko najmlađeg svoga brata. Zaškripeše teška vrata i na njima slova prnu, i skrešenjem razi krila iskloni se noć crnu. A na pragu rana svetog za Božije ime slavi, sa buknjom upaljenom nastanik se otac javi. On buknju gore diže iznad svoje glave svete i ugleda čudeći se, bezazvano boso dete. Visoko mu bledo čelo, ponošeno guste vlasi, ali čelo uzvišeno božanstveno bude skrasi. Sa ruka starac uze, poljubi mu čelo bledo i kroz suze prošli puta primimo te, milo čedo. Vekovi su provodili o čudesnom noći, vekovi su provodili i mnogi će još te proći. A to dete još ti živi, a njegova živi slava. Jer to dete beše Rasko, sin Nemanjin, Sveti Sava. Lica